YouTube, espero que les guste este video. Hoy les voy a maquillar a mi amiga que quiere que la maquille y les voy a enseñar todo lo que le voy a poner. Es ¿cómo se llama? El maquillaje, el bilé y para las ojeras. Y lo de mi otra compañera que me va a ayudar va a ser el rímel, el otro brillo y las pinturas para los ojos. Ok, vamos a empezar. Lo primero le vamos a poner este maquillaje. Va a estar súper padre. Lo voy a secar. Siempre yo con mis maquillajes, pero me voy a comprar más y me voy a comprar un rímel como el de mi mamá. Quítate el fleco. Hazte para el otro lado el fleco. ¿Qué grito? Hazte para el otro lado el fleco. Voy a limpiar bien el de este. ¿Tú te echaste de este? Sí. Obvio, se le miró bien bonito la cara. ¿Verdad que sí? Sí. No, es para el otro lado. Y la de esta. ¿Verdad que sí? Y ella sí. Ok, le embarramos. A ver, hazte el fleco para allá. Que ella se lo tenga para acá mientras que tú la vas maquillando. Ay, lo siento. Siempre vamos a empezar por este lado. Ella es muy color morenita. Ajá. Por eso es que le tenemos que poner más, ¿verdad? Sí. Para que se le mire Para que se bonito. mire más güerita. Porque me quiero pintar con mucho. A ver, ahorita yo te lo detengo, ¿ok? ¿Sí? Ahora cosa. ¿Qué pasó? Salió un poquito de esto porque ya estaba salido, ¿verdad? Ajá. Píntale más con ese. ¡Sí! ¡Ya voy! ¿Quién es? ¿Quién sabe? Sí, ya voy. ¿Eh? ¿Qué dijo? Es allá. ¡Yupi! Ya, apúrese. ¡Oh, ya le quedó bien blanquito! ¡Qué hermoso! Ahora que siga con el otro, con este. Vamos con las ojeras. Ay, la tapa se me cayó. A ver. Que la tape Jessica. Seguimos con las ojeras. Con este sí vamos a tener como mucho cuidadito. Porque se lo puedes pintar por acá, ¿verdad? Ajá. ¡Yupi! ¡Ja! ¡Yupi! Uy, se estás pintando bien. Es para que no le quede negro, ¿verdad? Pues tocay. Ahorita no quería salir, ¿verdad? ¿Quién? ¿Tú? Pues se estaba pintando la cara. Ujú. ¿Te voy Y abriendo? además es que estaba descargando un juego. Yo estoy descargue juegos en el teléfono. ¡Ah! Ya me manché. ¡Ándele! Ándale, por estar tocando las cosas que no debo. A ver, sigue que. Luego, ¿tú le vas a poner el de este o yo le voy a Tú poner? le vas a poner ahorita cuando ya deje de pintarme, tú le vas a pintar ese. ¿Este? al ¿Y tú último. te vas a pintar este? Yo se lo voy a pintar. Ah, pues ya que me pinte esto. No ahorita. No, eso es más al último. Mira, te voy a enseñar un truco de magia. Un truco de magia. ¿Se hicieron dos? Ajá. Por si se le gasta, ¿no? Ay, tú tienes tus pestañas bien largas. No, mi mamá es lo que me dice. Y yo le digo, no las tengo tan largas como dicen todos. Le digo a ella, no a ti. Por eso yo también las tengo bien largas, dicen. Mira, yo como las tengo. Bien cortas, no bien largas. Mi hermana las tiene bien cortitas. Si sabes pintar, marijos. Sabes pintar mejor que una mamá. ¿Tú le vas a pintar este?
Sí, pero termina de pintar. Le toca a ella, mi compañera, que le va a poner aquí. O sea que también podré tener que poner este. Porque cuesta que Mira, tú le pasas otra vez este Vale. y yo ya le pongo este. Es que este me da miedo ponérselo a veces porque ¿Cuál? se lo chorrea todo. No, esta niña, esta. También ese se lo voy a poner o algo, no sé. Óyeme, ¿no te trajiste la cosita esta? ¿Lo qué? Aquí está. Oh, sí. ¿Cuál color quieres? Hola, amigos. Ese, güey. Más no. no. Apúrate. Quiero este. Blanco. ¿Tú qué color te lo pintaste? Blanquito. Blanco. ¿Blanco? Blanco. ¿Dónde vas? Y acá cierra el ojo. Mira más bonito. Ay, ¿Sí te deja tu mamá? Sí, obvio. ¿No te regaña? Sí, bien atrevida. El otro día me regañó nada más porque me había pintado los de aquí, no se me pintaba el Eso lineador. también me regañó mi mamá con eso. 6 minutos con 12 segundos con 13. Cállate, me haces que la estropeé. Uy, se fue mucho. Uy, sí, cierto. A ver, cierra el ojo. Cierra el ojo. Es que sus ojitos están bien chiquitos. A ver, ciérralo bien, no seas una mierda. Uy, se mira hermoso. Mira, María José, mételo acá. Para que no se te pierda. Ok, y ahora me toca. A ver. Te toca pasar esto. A ver cómo me miro. Esa no sé ponerle a María José, la verdad. Se mira va a ella. soplar. Ajá. Esta cosa está curada. No sé cómo la... No cierres tu espejo. Oh, sí sé, aprendí. No es cierto. Se te hacen más largas. Fíjense encima y miro. Sí. La verdad, sí. Pero como yo no puedo mirar. Oye, si hubiera traído el de chapetes, se hubiera... Es que ese es de mi mamá. No, yo el mío. Ah, pues ve. No, pero ya no sé dónde está. Ok. Lo aventé por la ventana. Ahora grábame en lo que le pongo esta canción. Pues yo le voy a poner esta, María José. Mira. ¿De este? María José. Este yo se la pongo. Ale, yo le pongo este, María José. Tú uno y yo uno. ¿Y ese? ¿Ahí? Me dijo que se lo pusiera para que se le miraran como chapetes. No se vale estar igual que María José. María José está más bonita, la verdad, con el punto. Así se mira más mejor. Y se mira como que me puse yo. La cosa parece una bruja. Ay, no les Es que deja. la pintamos las otras, no sé. Yo voy a pintarle otra vez las ojeras. Ok. Esto era... Entonces no, estos no. Sí, No, yo ya le se te puse, miran mira. bien. Se le miran bien. Le puse. Es más, es mejor que los chapetes. Será. Porque se te mira más brillo en los chapetillos. Tienes los labios reventados. ¿Verdad? Sí. Como te déjame ir abriendo esta cochinada. Que ni siquiera sé cómo se llama. Marijo, si hubieras enseñado cada pintura que ibas a usar. ¿Qué te toca? Bueno, la pintura que utilicé primero fue el ¿cómo se llama? El maquillaje. El segundo fue las ojeras. El tercero es este. Que ahora a mi compañera le toca pintarle de este color. Bueno. Hola. ¿Le estás mandando el face? No. No, para YouTube. Yo no sé si se manden, ¿eh? Lola sí lo sabe subir a YouTube. Yo sí sé también. Ok, ahorita la subimos. No le pones a solo le pones a repartir y ya. Ay, qué bonita de cosas. Bueno, ella es mi amiga la que la maquillé, pero Y espero que les guste este video. No olviden Vamos a mostrarle los de dar maquillajes que like, utilizamos. suscribirse. Bueno, les voy a enseñar unos maquillajes. Los que usamos.
los que utilizamos primero fue el maquillaje, luego el rímel, luego las de las ojeras, luego el bielé, luego el brillo, las testas para los